ntxuag. Nyob zoo, no yog ib qho xov xwm kub thiab ntaiv heev, kub suab kaj siab tso tuaj rau peb sawv daws tau saib. Hais txog ntawm lub hais tias ib sub pas zog ntawm no, peb mus nrhiav rau tom Xab Pas Lais nws kuj muaj thiab. Xab Pas Lais, peb sau kiag hais tias ib sub pas zog na, ib sub pas zog, ces tag kiag ntawm no lawm na yom. Ces nej mus kab daj los, ces kab daj, thaum kab daj tas los na yom, ces nej nkaus rau hauv lub no. Ib hnub muaj peev xwm nrhiav tau 1000 tus tib neeg pab nej đăng ký na yom. 20 txhiab ces hais tias los 50 tus neeg pab đăng ký rau nej. 20 txhiab ces los 50 tus na yom. 200 txhiab ces los 500 tus. Yog hais tias 1000 ces nws los hais tias 1000 sij hawm saib ces nws tas li hais tias 400 nyiaj đô na, 400 nyiaj đô. Ces tas li tias 400 nyiaj đô la. Ces thau pab sub pas lais thiab.